impikan selama hidupku, untuk bersanding denganmu, penuh asa, lewati suatu masa. Berdua kita telah jalin bersama satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Kaulah satu, tulang dari tulangku, yang kuimpikan selama hidupku, untuk bersanding denganmu, penuh asa, lewati suatu masa. Berdua kita telah jalin bersama satu ikatan cinta indah terasa, lewat kasih mulia Dia yang kuasa. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Yang telah Dia satukan takkan terpisahkan. Kau dan aku akan berdua selamanya. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita. Kini kita satu dalam menempuh hidup baru, hatiku hatimu penuh kasih memadu. Kini kita satu dalam meraih indah cinta itu, dan selamanya kita satu. Oh. Rupiah sesatu bata. Kalau kita mata-matanya mahal debata amanami di bagasan guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus, nahu haposihami nang humokop dosa nami, makite mudarmu dadurus gilo berkata puji-pujian jal hasangapo dari Tuhan di sumberan nami, ala asido tolong rohamdo na mangiri-ngiri kami Lumobima na padumog kami di bagasan ari na uyon, ari lasnirohon dari Tuhan. Ima dinengborhat kami mangudurhon anak don buru ni hurian, bagas joromi laho majalo pasu-pasu pardongas saripeo dite na koso. Alanya dari Tuhan di bagasan pagotnya rion rohani bangido dok pakpo. Asahoma mangaromoti saluk na dari Tuhan. Lumobima di anak ni huriami dari Tuhan. Asaga bet keluarga na baru, keluarga na patu tuho jalan keluarga na bahagia.
asa totong di pahata asida dirina tu bagasat tangan muda badiai. Antong ale Tuhan, koma jong-jong di tonga-tonga ni udan nami, di tonga-tonga ni huriami, nang di tonga-tonga ni pugu ni alaman yang mengguru nami yang non, asang giat buh batu pahami ulaun, silas ni roh ale Tuhan, salas rohani salutna akan asa totong, umubi mangulani gabe sada ulaun, nalau pasang apon warmo na badiai. Asi maruham diambil Tuhan pos dorohanami, kodo Tuhan nami na mangului saluhutna akka pangiluan niya kanakong. Atong ola di bagasang warmo Tuhan Yesus Kristus, rohami martanyang dupako hubujihami magwarmo. Sian ari manuboton sa tulodi saliling nililing na haleluya. Amen. Dua insan bersanding mesra, berjanji setia sekata, mengarungi bahtera bersama. Jika barat datang berkata, ingat Yesus selalu berserta. Undul mahita manginam nabalbahon hempon na dong tatio tanon aktif pemain napatulungon dihamu manami dohot inanami di acara unang ma adong nama bahen siaran langsung unang ma adong nama bahen siaran langsung napapaton terjaga protokol kesehatan di situasi dohot kondisi nataboto di bagasar tikyon posto rohanami nasaling marsiat pusak kita dohot masih makluman. Jadi di kamu manami dohot inanami tapasada rohatan tapuji Tuhan ta mahitete nomor 127 ayat Amen.
Itahiro kamuna do nuaing naing marbagas. Alain dang tama halak Kristen marbagas samun halak nasumanad dari bata. Atong tangyo namu majolo hatani di bata. Taringot turuh ni pardongan saripyo ni halak Kristen. Dung dito pa di bata jol may didok ibana ma. Dang dinggan sa sadabaway pujung. Kubahin madibana sada buru-buru pangurupi di ibana bahin akuk na. Aku ni di dok Tuhan Yesus ganuk na paulakon na diolina dia soala di namar mainan na pangalakupot sado pangalakuk do nang namabuat na sirangi atong na pinadum ni debata dan jadi sirangon ni jolma songono di dok debata tu bawai kamu angka bawa hawolongi hamu maparti hutamu nabi songon Kristus nama kahawolongi huriai jalan nama ngalehon diri na humokopsa munang muruk kamu dapat nasida ikon marroha kamu madongani nasida sangat baik namu nasida somodongan panean di hamuluan nasora suda dongi somonodo di dok hatani di bata tuak kaburu-buru dioloyak keparupuan mabawa nabi somon pangoloina di Tuhani ay bawa ido uluni pakti hutana somon Kristus uluni huriai ikon gotor porman toman mardongan ala pohon doho aminahan ni todi parani ni buru-buru iman harga di joluni di bata doho di joluni jolma atong somunakan amat parani hon hatani di bata mahamu sumulukun para sini roha doho trabasaro doho asere pon ni roha mahamu masih pangunian mahamu doho masih asia-asian saluhut riting ni roha muruk rimas panunggahiyod doho pangistahyoni dauma sian hamu ala dikitang ni saluhut na masih kaholongan mahamu aido rahot-rahot ni nasundengkan dungi dami nasihat debata ima mangarajai di bagasan rohamuna jala saluhut na binahin muna marhiti-hiti hata manang papahinan
Toktong may marhite-hite guar ni Tuhan Yesus. Asa ibana, mga rajay rohamuna dohot ulaun muna. Katong nunga dibigi hamuhan tani di bata taringo tu ru ni pardongan saripyoni. Namanukun maahon wain jumulo diho ale ru di hartono abarita. Olo doho makajong jokot di jolo ni di bata. Nau boto saluhut doho di jolo ni akadongan na pumudiso. Na dipangidoro hamdo sirotua ulina urusiahan na niririk mo gabi dongan musaripe. Olo doho makaholong ibana siyan nasa roham. Dohot mangulahon siyan nasa bugong. Uhuk marparangihon parangi na badia rap dohot ibana. Na olo doho mga judge doho agalion na tungsura humurang parangena. Jalan nasa tupa paulahon mo manang tadi konong mo ibana. Pay madisirang namatian hamusugut. Molo na sadaroham. Mangului saluhut nai. Alusima jaladokma. Namanukung maaho dohok diho ale nang rotua ulina buru siahan. Niririk ni sirudi hartono abaritaon bahay dongan nasaripe. Naolo doho makajong jokot di jolo ni debata na boto saluhut. Dohot di jolo ni dongan na pumudison. Nadi pangidoro hamdo. Sirudi hartono abaritaon. Gabi sinodukmu. Olo doho makaholong ibana siyan nasa roham doho marpangalahon na ture maradukon ibana. Doho marparangihon parangin na badia rap dohot ibana. Pawahala Kristen ho. Jalan nasa tupa mahilolong. Manang tadi konomu ibana. Pai madisirang namatian hamusogut. Molo naung sadaroham mangului saluhut nai. Alusima jaladokma. Atau marpada dohamu di jolo ni debata dohut di jolo ni huriau. Ada orang upasahatami pasu-pasu perpadanan pardongan saripyoni. Oleh kami matuhamuna di bagasak tikiol martukar cicing urusiahan sadario kuliah kami mati itu hamulah martukar cicing pesan ni huriau songon bentuk ni cicino mah holong ni rohamuna na dua naso marbona jalan naso marujo di bagasan guar ni debata ama anak dohot di perbadia upasahat kami matuhamulah martukar cicing. Naposo ni debata daw mabuan hatana to kamu. Marhite-hite guar ni debata ama. Dohot guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot guar ni togi perbadia. Aku maddo na pinadomu ni debata dang jadi sirangon ni jolma. Amin. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Disondakon Tuhan debata mabuhina Tuhamu jala asimar wana midamu. Didopakon Tuhan debatama bohina Tuhamu jala dipasarhon madamena tuton dimuna. Amin. Bilidan cepat tanggal 27 bulan Februari hari Sabtu. Tangiang ni Huliau sa rumah tangga nading gamahamu. Mulai sadari usaha taro disalin nililin. Hari
Kata itu hatta paborhatok kita pasahatok pilihan di mana tersurat di buku di Perpesamai Bidu 50 ayat 1 Songonon Mahatana Pilih umatu di batah Manateo Jadagarari maka baga-bagami itu mengadu bibul. Amin. Tapasahat maha pilihan. Odo kararuan ni saluhut sileo-leon nadingkan jalamuan ni nasau di bahasa namo diutus Isabbawa kami masih dan ilahummi Tuhami pilihan nami tuho Malutung adong tasabbawa kami tuho nasihat tangam mujadui Pujalo kami Ayah kami banataleo kami manangaha tuho Asimarham Jalo mapilihan nami on kami ugat na khusus di jolo Paso-paso may jalaramuti Nasa upati kami pilihan on Pati pulo na radyo mo dito nga tungan ni Huriam do di Portibion. Buhay marwa nami marhiti-hiti totim. Asalang tadami godang ni sileo-leho di kami. Asalang girgir kami matok mo lihat tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sinirohan itu hatta Yesus Kristus dohot tolong satia siya namat tadi bata dohot parsauran itu topi porbadia mana mandongan kamu olah ni oro di salir mililena. Amin. Berburu patatay marang biak perang. Kau ni bagolan. Kawan acara pamas-masuan di bulu nami dohot hela nami. Sehingga maju jualan narion hata di batanong sahat itu matongan ni huriat tahun. Nagabima ujahan ni bulu nami dohot hela nami nalaho patupahon parumah tangga ni tujuan narion. Kata mulia tiru nabuhi pasahat kami tuhamu pangudan di huriat nami di batasan Manobeton. Dia mantaraja do inata suripeda
Karlobita dihita na mardonga tubu boru bere ibebere nang na tua-tua ni huta suak sawani manihita sa luhuna Tanga martua di bata bisa luhut ding dari pasan tong napa tamu-tamu kita martu hita di bagas joro na pinar media tahun sian kami suhut para anak malgambarita sebelum sehali mau lihat di tempat kita Rodi saluhur penghalangan di Huriata Nadong di GKPI di Dahadon di Sialam ini Naung Marjalo di Harorami Inong Rap Hari Mengudurkon anak kami Dohon Parlemen kami Nama Jalo Pasu-Pasu Pardonga Saripeon Sia nama Taribata Makita Nepasona Saluhur nani Naung Taripar
Mau siap sebagas Roma kita dusong nama rumah itu kepada kasih kita. Lanjut. Pak Marisa, atau mana? Dora modudo surhata marmeme buruta dohot helata hita di bagasan sadarion oke maju hamuna ofat molutupe hugoran kaning
bagasan manogoton adong doha tani na dua-dua namadok otik spiritor di nihai hamolatihon gudang sibutang-butang nih sagaton molo tuk samani penabu tarpatu bahamen wan dalalas ni rohatta siang dia mah di pasu-pasu Tuhan ini makohon dari kena tunauli tujuan nyarion asal honon nami masuk meneruk na dua-dua bagot nama titi mana tino pagolang-golang pangarahukna tuk samani pe tarpatu bahami dong atumu asiruhani Tuhan segudang mah pinasuna malah tema dia mu beliau lanai menangkap pulang nami ala diri kamu udah bilang tinggi di hanya ka pamoromuna jadi ada rasa hira silas noranang rasa tulang jolu sobo-sobo hami coba mudah kamu akau udah nami duduk perana kasihnya seperti sungai di hatiku berkatnya seperti sungai berkatnya seperti sungai berkatnya seperti sungai di hatiku mengalir di waktu siang mengalir di setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Aku setia padanya, aku setia padanya, aku setia padanya selamanya. Shalalala, shalalala. Shalalala, shalalala, oh. Shalalala, shalalala, oh. Shalalala, shalalala, oh. Yesus kekasih jiwaku, jiwaku percaya padamu, karena kasih-Mu padaku, Kau tebus dosaku. Dari terbitnya matahari, ia sampai terbenamnya. Tuangkan lagu pujian, tinggikan nama-Mu. memang nak kadang udah kau diri dan bertaringan hira nak kadang udah kau diri sobat-sobat taruh ke laut ulah-ulata alanya ber ngelek kamu nak kadingan nani jumol mador nami soni atu dua matokon inti mana dinoba bodoh malas nirua tuk soni mena terbatu bahami segudang mah tina sudah jadi pilih
pora-pora inabang ihu manang situman ni parsita na kaburu mamora asa anong nang lalaho pangalu-aluan. Ope, nuhoron nami mga samonero na dua-dua bago na marhanto mana ni agad at durawian horas mahami na majalo tugada na madihamu na mga layan. Ope, pwede nami asa husabi-sabi hami pamo ay rapola be Lupa, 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 jangan lupa. Lupa sudah siap. Ingat, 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 sudah aku sota. Sudah kamu ingatan. Aku pergi, susah lupa lagi. Masih
Soni tulang namis tumorang. Soni ita na mardongat tubu naro sa tanah Jawa. Lumobi boru nami. Pariban ina pamuli onon. Sadamay tate, akaburu nami saluna. Maulate ma. Jadi tarikot tumor si Biritodi narohan nami dongat tubu nami na di utaon. Hamudo na boto pada datot to na di utaon. Sonaro pasatami mga tuamuna. Perpikianon pasahanton mana makataon bor si Biritodi nang taboni maulate. Itu hatta para sirohan na boloni bode kita di bagasan Aryon pajupang di bagasan dame dola siroha ala ni pasu-pasu itu hatta nunga jongjok kita di Jolo Jabu na marjual si gonggong na sesina pangaraternya na paribasan iboru pangalapa pasu-pasu jatuh hatta itu lang anggia matutu tiar panggabian tiar parorasan mulai sa pikion saat rodi akka arina nengro matutu kingan adong lubok kami boras na pir adong hata na matua tong pir matong poki baul-baul pasalongan ini matong dita saluna lucu-lucu akka panamautan matutu ada na matua na mandoko si titi masih kopa golang doang ko pangarahuna